les amis, on a l'événement de la Team Rocket qui commence donc à 16h précise, 16h pétante. Et on a en fait déjà quelques Pokéstops. Je suis pas venu encore à Dunkerque depuis que il y a les Pokéstops Team Rocket. Et j'en vois déjà 3, 4 dans le radar, 5. J'en vois déjà 5. Donc alors même qu'il n'y ait pas d'événement. Donc je pense que je vais faire déjà celui-ci avant que l'event commence. Et peut-être qu'il redeviendra Rocket juste après. Donc ce serait bien d'en avoir 3 pour le prix de 2 en fait. Donc ouais, pourquoi pas. Hop, on prend la quête et on a directement le boss de la Team Rocket. Enfin le boss. Prêt à bondir sur l'adversaire. Ça doit être un Rattata. Peut-être. Je sais pas. À moins que ce soit Nosferapti plutôt. Je sais pas du tout. On va se préparer, on va prendre cette équipe là et on verra bien ce que ça donne. Allez. Ok, donc on aura certainement Nosferalto, voilà, comme je vous ai dit. Je pensais Nosferapti, mais bon, Nosferalto c'est pas mal aussi. Heureusement j'attaque full dragon et pas avec des attaques sol, sinon là je lui ferai encore moins mal que je lui fais déjà pas mal. C'est bon, j'ai réussi à lui lancer mon attaque. Merde. Allez. Ok, il est mort en tout cas, ça c'est cool. On a un air bizarre maintenant, il va nous faire un peu mal. Sauf qu'il a des attaques poison. Ce que je pense vu que... Ok, face à air bizarre, on va mettre Tyrum, on est un peu dans la merde. Il va falloir que j'attaque très vite. Allez, encore Tyrum. Vas-y, tu peux le faire. C'est bon, on l'a fait. Ok, nickel. Et le dernier, on a un Nost en fer. Imaginez-vous un Nost en fer. On l'a pas du tout dégommé, ça c'est chiant. Et après on a Kyogre, donc il faudrait faire un maximum de dégâts avec cette charge aussi, parce que Kyogre il va prendre un peu cher je pense. Il fait pas énormément de dégâts. Bon c'est bon, il est mort je pense. Et bah voilà, c'est bon, il est battu, nickel. On l'a pas eu avec tant de mal que ça au final, hein. 2 Pokémon de perdu, ça va. Hop. Je viens de recevoir un message, qu'est-ce qu'ils nous disent? Les Pokémon obscurs ont besoin de vous à affronter la Team Rocket. Et purifier autant de Pokémon que possible. Ok, on a 4 balles et on a un Nosferalto obscur, ok, pourquoi pas. Arrêtez. Merde. Ok, il est très loin, là je suis dans la merde. Oh non. Allez, vas-y, il faut qu'il rentre. Allez, s'il te plaît, rentre. 1, 2. Ok, nickel. Je pense que dès qu'on le touche, il est mort. Mais ça sera confirmé. Puisque moi, à chaque fois, il rentre dès que je le touche. Donc bon. Oh yes, c'est bon. Je crois que ça va être un 100%. On le purifie, on prend 2 points dans chaque. Donc l'attaque passe à 15. La défense passe à 15. Et les PV sont déjà à 15. Donc je vais avoir un Nosferalto 100%. Attendez, je vais le faire. On va le purifier directement celui-là. Et après on va le faire évoluer du coup. Tout est devenu flou. Non, je pense vraiment là qu'on a un Nosferalto 100%. Alors, évaluer. Yes, et on a un 100%, nickel, on commence bien l'événement. Et du coup on va le faire évoluer direct en Nost en fer. Ben voilà quoi. Hop, et nickel, on a un Nost en fer 100%. Voilà, c'est bon, il est là. J'ai cru que je l'aurais pas, donc parce qu'il n'était pas apparu en noir le Pokéstop, donc bon. Hop, on va prendre... tac, on reprend la même équipe, on verra bien ce que ça donne. Allez, c'est parti, chaque fois que tu peux le faire. Oh putain, si c'est mini Draco, c'est nickel. Oh yes, ah ce serait cool. En plus j'ai mis chaque fois sur ce compte là et Dracolos sur l'autre compte, donc en principe mini Draco n'a pas une attaque de fou, on peut le battre. Allez c'est bon, un de mort. Maintenant on n'a plus qu'à espérer que derrière il y a un Dracolos qu'on dégomme direct. Ok, on a un Draco. Allez, celui-là faut qu'on l'ait direct en excellent, on l'aura pas.
Non, on a un super, mais c'est pas grave, c'est déjà énorme. On a one shot ce Draco. Et on a encore un Draco derrière. Alors est-ce qu'on peut plutôt avoir un Draco obscur? C'est possible aussi, je sais que c'est le premier et le deuxième qui peuvent être obscurs en récompense. On prend pas de risque, on veut pas se faire buter par un Draco. On a fait un excellent, magnifique. Allez, tiens. Et on l'a déjà battu, bah, c'est magnifique, on a été très vite. Hein. Ah yes. Alors on a les 500 poussières évidemment. Hop. Allez s'il te plaît, dis-moi. Oh, en plus j'ai 7 balles, on est vraiment pas mal du tout là. Et on a un mini Draco, yes. Ça c'est cool. En plus il est boosté météo, je sais pas pourquoi, je savais même pas qu'on avait le temps vent. Mais bon, c'est pas grave. Allez, c'est touché en tout cas. On espère qu'il y aura un bon IV comme pour comme pour le Nosferalto quoi. Ce serait cool. Allez. Et tu es nul j'imagine. Oh bon, ça passe. C'est pas grave, au moins on a Nosferalto quand même. Ok, regardez, on a un mini Draco obscur, donc c'est celui que je viens de faire. Il est attaque 15, défense 13 et PV à 14. Donc en le purifiant il devient 100% tout simplement. Donc c'est ce qu'on va faire. Et on aura un mini Draco 100%, ça c'est pas mal. Attendez, hop, non, je sais pas comment je peux faire. Bon, on va laisser la luminosité comme elle est, c'est déjà pas mal. Allez. Et on a donc maintenant normalement mini Draco 100%. Oh, c'est magnifique, j'ai beaucoup de chance hein, quand même. Faut le dire. Du coup, on va le faire évoluer directement. En plus, il est 717, il est pas mauvais du tout. Bah écoutez, pourquoi pas, on va se faire un Dracolos 100%, purifié. On est vraiment pas mal là dans le jeu. Hein. Lance mais pas mal du tout. L'événement vient de commencer, hein. Il est à peine 16h05, hein. C'est quand même un truc de fou. Et j'ai déjà 200% alors qu'il est que 16h05, j'ai vraiment pas mal de chance là. Ah, du coup on va se faire un nouveau Dracolos, c'est évident, on pouvait pas louper ça quoi. Allez. Et toc. Ah on est bon, on est bon, on est très fort. Franchement on a pas mal de chance là, on est très bien même. Hop. Et on va le renommer 100%, on peut pas, donc on va le renommer Dracolos avec 2 S. 100, voilà. Et on a un Dracolos 100% purifié, c'est vraiment pas mal. Allez, encore un boss. Roquette. Ok, normalement celui-là c'est pour Salamèche au Reptincelle. Pourquoi pas. Du coup voilà, on va mettre cette équipe là, elle est très bonne. Allez. Ça part démonter un pauvre Salamèche qui demande que de l'aide selon Pokémon Go. Il n'a même pas le temps de lancer son attaque le pauvre, mais bon. Dans tous les cas on va juste pas mourir, hein. Écoutez, on veut pour rien nous. On n'a pas décidé qu'ils sont empoisonnés. Donc bon. Merde. Je regardais pas l'écran. Bon, on a quand même fait un super. Allez. Et c'est bon, on l'a battu. Maintenant on va voir ce qu'on a. On est à 19 boss battus déjà, c'est pas mal. On a re 7 balles. On a un Salamèche. 37 PC, pourquoi pas. C'est bien, je pense que vraiment les obscurs ils rentrent au premier. Pour moi ils rentrent au premier. Je pense que c'est pareil pour tout le monde. Ok, c'est bon, c'est capturé. Hop, on va regarder le abo. Tout à fait normal.
On va le prendre en photo pour tenter de photobombe à Miaous. Hop. Un petit Miaous normal. Je suis certain qu'il est possible shiny Miaous. C'est sûr. Ces os sont dangereuses. Ok, on peut avoir Gobu, je pense. Ce serait cool. On va prendre cette équipe là. De toute façon, normalement ça devrait passer, je pense. Oh, c'est Gobu. Ouais, je regardais pas mon téléphone. Donc, ah, c'est cool si c'est Gobu, putain. Yes. Quoi? Mais non, arrête, je pouvais lui lancer. C'est juste que je voulais le démonter d'abord. En vrai, je pense que je vais tenter de buter Gobu comme ça. Et ensuite, j'utiliserai mon attaque chargée sur l'autre. En espérant que ça passe. Ok, normalement ça passe, c'est bon. Allez. Maintenant, on va faire Dynamo point. On a démonté ce Flobio. Hop, allez. Ma cognac est très bon. C'est un truc de fou. Regardez-moi ça, comment il démonte tout. Allez. Et la récompense, on a un Gobu. J'espère Gobu. Flobio, ça me ferait un peu chier. Mais bon. Allez, 500 poussières, nickel. 20 boss battus déjà. Et nickel, on a Gobu. Ah, sur mon compte, j'ai un Flobio. Ok. Ok, on a un 9 de 2. Allez. Et on a un vieux Magikarp tout pourri. Il va bien nous aider lui contre la Team Rocket, ça va être fou. Ok, ce Pokéstop il est là. Donc on va y aller tout de suite. On va faire juste cela pour voir si on a une autre. Est-ce qu'il y a un complexe ici, s'il te plaît? Normal ne veut pas dire faible. Ok, c'est Rattata, on va pas la faire. Allez, 6 balles. Mini Draco. Ok, ça y est, je veux absolument cette 4 flex. Je peux pas la louper, j'ai qu'une chance. Ça va être très chaud. Surtout qu'apparemment il peut aussi avoir un Dracolos cet enfoiré, donc je suis dans la merde s'il me bute. J'aurais pas le droit à une plus bonne chance. Ou peut-être juste que une quoi. Et ça va être très chaud, j'ai pas envie de le louper vraiment. Les gens, je suis en stress total. Allez, vas-y, c'est parti. Mon sac est plein, c'est pas grave, on s'en bat les couilles. C'est Ronflex. Bah attends, t'as cru que j'allais louper mec, je peux pas.
j'étais au lac. J'ai vu le truc et c'est arrivé. Mais moi aussi, j'ai vu Nathanaël là au coin. Waouh, tu viens de me piquer à ma cogneur. Je vais jamais l'avoir. Eh, j'ai des Maconieur 3000, il vient de me le one shot. Mais si. C'est quoi ça? C'est pas un ronflex, c'est pas possible. Putain, j'ai même pas réussi à lui passer un écoutement. Mais il est hyper chaud. Hein. Tu peux pas buter ça. En plus, c'est pas un réflexe. C'est quoi son réflexe? C'est pas un réflexe ça. Putain, je vais lui mettre un lame de roc, le gars il est même pas mort. J'ai déjà perdu 2 Maconieur, le premier ronflex il est toujours pas mort. Je viens de tuer le premier aussi. Putain, il est 57, si j'ai pas le ronflex je pleure. Et franchement, il l'aurait dit au tout début, je serais resté 1 heure dessus. Allez, vas-y, close combat, mais t'as intérêt de passer. Bon, 1 heure en vrai, t'en fais pas énormément. Hein, des petits Ben, j'en ai fait une dizaine, mais bon, Ouais, dont pareil. 200%. Allez, putain, je viens de mettre un excellent close combat, regarde, j'enlève même pas la moitié. Ah non, vas-y, c'est bon, je suis mort. Je suis mort, c'est mon dernier. Il m'a battu. Je vais pleurer. Oh non, c'est impossible, tu peux pas buter ça. C'est tout, mais t'as vu le truc toi? Je mets quoi? Est-ce que je mets Karchak Rock? Je sais pas. L'agro, j'étais full GT en fait. J'en ai buté 2, mon Tyrannosif il a encore full vie. Putain, le dernier, ça me s'en fait. Mets Tyrannosif, je te jure, ça passe. Là, j'ai Rinastock et je suis en égalité sur le premier. Là, en vrai. Allez, putain, vas-y, c'est bon, je l'ai. Tous les deux. Là, j'ai un Tyrannosif pour le deuxième. Ah, si là, le excellent, tu ne t'en fais. je l'ai. Je l'ai. Attends, moi, je cherche le truc à côté. Oh putain, je fais quoi? Est-ce que j'enlève ma cognure? Je suis en plein stress, mec. Oh mon dieu. Putain, je sais pas quoi faire. J'ai mis full tireur en espérant que ça passe. J'ai 59 de toute façon. Si ça passe pas, je suis mort. Au pire, je m'échangerai un ronflex purifié. Allez, vas-y, tire un Le nocif. truc, c'est que j'en ai déjà eu un en plus. Il y en avait un à côté de chez moi quand ils ont lancé les gens. Ah ouais. Tyrannosif il tient bien. Mec, je te jure, si tu mets Tyrannosif, tu l'as. Faut absolument que je l'ai, mec. Je peux pas louper ça. Ça me ferait trop chier. Et là que beaucoup de buts bizarres et sur la mèche. Ouais, sur la place, que des ratata et des gobous. C'est bien, j'avais pas gobou, rien du tout, mais bon. Allez, vas-y, s'il te plaît. Je te jure, avec Tyrannosif, ça passe large en vrai. Et les gens qui disent ouais, faut mettre des Maconieur qui te dégâts, nique ta mère, ça passe pas. J'ai mis une équipe avec 3 Maconieur 3000, je me suis fait one shot. Ok, premier ronflex buté avec un Tyrannosif qui a encore toute sa vie. 324 mots. Allez, vas-y, Tyran. J'ai remarqué en fait des fois les De fou. Allez, vas-y, Tyrannosif, j'ai trop confiance. Bizarre 11, 98 quoi. J'ai eu 200% là. Enfin, c'était des 96% et du coup, quand tu les max, tu vois. Ah, j'étais trop content. Mini Draconos enfer, ça va? Premier mini Draco 100% d'ailleurs en 2 ans de jeu. J'ai jamais eu dans un net. Moi j'ai eu 100% là il y a pas longtemps. J'ai eu. C'est quoi? C'est un gros tellement valo là, mon 100%. Mais sinon, ouais, en genre 2 ans, 1 an et demi, Mec, je vais louper le ronflex en capture là. Non, je peux pas faire ça. Je suis en train de mettre des befframbis, le gars il ressort. Non, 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 non. Il me reste 2 balles. Sur mon compte bleu, il me reste 2 balles, je suis dans la merde. Oh non, vas-y, faut absolument pas que je le loupe, cet enfoiré. Ouais, je croise Nathanaël et je perds 3 fois. Il est 17h01 et encore tout est noir. Bah oui, maintenant faut le temps qu'il dépop. Oh, go. Là-bas, y'a rien, va pas là-bas. Ouais, moi je vais aller vers là-bas, tu m'attends, s'il te plaît. Attends, je suis là. Je voulais juste prendre le premier, là, celui qui est juste là en fait, pour le faire. Allez, putain, s'il te plaît, je peux pas le louper lui. Excellent curvé, mec, obligé, je l'ai. Attends. 1, 2. Putain, il ressort cet enfoiré. On reste une balle. Avec des befframbis dorés, quoi, tu passes pas, t'es sérieux? J'ai combien de balles? J'ai 6 balles pour l'avoir. Alors, moi j'en ai fait.
Allez. Il y en a plus. Mec, je lui ai mis 4 beframbis dorés dans sa gueule avec 2 excellents, il est ressorti à chaque Il y en a fois. plus. Il y en a un là-bas. Ça allait la faire. Faut le chercher. Vas-y, maintenant faut que je le capture parce que j'ai 6 balles, je mets 6 beframbis. Je l'ai eu à la dernière balle. 1, 2, 3, 4, Et j'en ai loupé une. 11, 12, 13, 14. Mec, j'en ai loupé une. Allez. Ah ouais, je viens d'en louper une, mais sur lui je l'ai eu. Allez, vas-y, s'il te plaît. Non, 2 balles loupées. Ah, je veux pas le louper. Bah, c'est ce que je fais aussi. Allez, vas-y, super, vas-y. S'il te plaît. Allez, je vais le faire. Oh non, ne me fais pas ça, toi. Ne ressors même pas. Allez, super lancé dans ta gueule encore une fois. Il ressort. Oh non, ne me fais pas ça, mec. Il lui met de la BE en Mais oui. plus. Je lui ai mis une BE ananas, wesh. T'es sérieux? Dans la deuxième. Mais moi, il est rentré en 4 B. Moi, je leur mets que ça, des BE ananas. Hein. Bah, d'habitude, c'est ce que je fais, mais là, je les mon farme flex. comme si je farmais des bonbons en fait. Bah, c'est ce que je fais d'habitude, mais là, il veut pas, je prends pas de risque. Allez, vas-y, s'il te plaît, il me reste 2 balles, je peux pas le louper. Ah, il y en a un au parc là-bas, c'est celui que vous voulez faire. Ah putain, il ressort, je vais pas l'avoir, il me reste 1 balle. Putain, non, je peux pas louper Ronflex. Et super lancé maintenant, c'est soit ça passe, soit il se casse. Mais on peut pas s'échanger en shadow. Putain, je l'ai pas eu ce tank. Ah je veux de ma vie. Ah putain, l'enflure. Est-ce qu'on le voit dans le journal? Ouais. Moi, je sais que je les ai pas. Putain, le ronflex obscur, Moi, je les ai ronflex, pas encore, s'est échappé. J'ai envie de pleurer. Non, j'en ai fait 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je n'ai fait 13. Ça va. Bon, 1 heure, c'est à peu près la moyenne après. Oh putain, non, par contre, je suis dégoûté là. Ronflex de ta race là. Attends, je mets autant de temps à buter un ronflex pour qu'il se barre. Non. Au fait, le v'là l'homme aux 40 millions de trucs. Pardon, 41 millions, 42 millions dans 24 000. I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting tired